Praise the Lord. Sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Aji toh koile bishi khushi laga din ekta ase. Apuni khan bi sai kena ekdam khushi thakibo na bhabna kuri ase. Bishi manu yate Pongsing, tai kinika ase koina bishi manu bhabna kurina thakibo. Etu nishina aji tai logote eke logote buhi kena ase. Apuni khan moi bishi nakoile bi apuni khan sai kena jani jai ase. Tai kinika halat te ase, kinika thakia laga, etia tak Isor laga morom para enika ani dia apuni khan update dibo karne ahi kena ase. And then moi poisa bi iman ahiche de koina apuni khan opor te update dibo. Hoile bi etu la age te yate tai laga baba para hi apuni khan opor te khushi pa laga kotha, aro tai khan kinika dukh paise etu olop update kuri dibo, etu karne tai laga kotha hunibi de koina etu bi age koi di ase. Thank you. Enika din, enika time iman bhal moikhan ke enika dia karne iman first ke khushi pa la kotha first janai di ase. Etu piche te koile toh, moi jun toh koile toh, bishi dukh pa, moi jun toh Zadon Hospital para moi jun toh jai jabo ni koina, bosti ke wapas jabo ni koina bishi mon dukh thakise. Hoile bi Isor para moi jun ke morom kura karne etu Olive Hospital te punchise, punchi kena toh etu bacha toh enika bachai dise. Etu moi jun para para nohoi, apna khan para etu phone laga etu video ke kiman sai, etu manu khan para pratna kura ke aro poisa doka ke kiman moi jun bhabna kuri na, bosti manu khan hoile bi aro alag alag jaga ke thaka manu khan hoile bi etu mon dukh dikhi kena enika kiman modot baji kurise, bishi khushi paise. Moi jun para apna khan ke dibole toh eku nai, hoile bi Isor para apna khan rasta toh anytime toh khuli thakibo koina hope kuri ase. Aro moi jun bi dibole toh eku nai, hoile bi apna khan nimite pratna kura ke, apna khan la rasta nimite, apna khan la kam nimite, bishi modot te pratna ke modot kuri ase de koina, enika bacha toh enika bhal hobo koina moikhan toh ek bhabnai nai, bishi mon dukh thakise hoile bi enika Bhagwan morom kura karne enika bachai dia karne aro apna khan para sob manu khan eke logote mili na modot dia karne enika bachai dia ke bishi khushi paise de koina sa manu khan apna khan opor te etu kotha janai dise. Moikhan tai la baba kotha bhal para huni ase. Aji first time video te ola karne kotha toh mon te bishi bhabna ase, hoile bi sob ola nai. Moikhan ekelog te boha time te toh tai la mon te ki ase, moikhan sob toh share kura thake, hoile bi video te kotha kura toh alag ase. Etu karne kotha bi olop rough bi hobo pare, aro apuna la bhabna nishina nakoina thakibo pare, hoile bi maaf kuri dibi etu koi ase. Etu bacha toh koile Isor morom aro apuna laga prarthana support poisa para tai ke life toh bachai kena ase. Bishi khushi pai ase. Oxygen lagai na thakise, oxygen bi khuli kena ase etia. Etu karne etia toh cabin te buhi kena ase. And then moi bi aro kobole mon ja toh bishi manu poisa kiman ahise na rukhi thakibo, apuna modot kurise etu karne. Poisa kunba hat ahi kena hat te dia khan video dikha karne, kunba toh enika tai la hat te dia aro ahi kena dia khan aro account te mela tu koile 1,16,558. 1,16,558 total enika ahi kena ase. Etu Pongsing tai laga bimar nimite morom kura khan toh. Etu karne unity is strength koa toh bishi moi etu lesson hiki ase. Kile koile ami khan bhabna nakura manu dur osor alag alag jaga para modot kurise, churches alag alag, prayer home khan para bi, aro bosti khan para bi, aro sadi bhai khan para bi, aro nachina jina manu khan para bi, aro kunba toh koile ahi kena bi log paise, enika kurina bishi khushi pa laga apuna khan opor te etu koi di ase. Apuna khan thaka nai koile, yate baba para koa nishina, tai toh bosti te loi jai kena he biya hoile bi bhal hoile bi enika rakhibole thakise hoile bi, apuna khan para modot kura dikhi kena, etu laga poisa dikhi kena, aro apuna la prarthana support para rasta khuli kena, mon dangor hoi kena, Olive te ani kena, yate iman bhal para tai ke treat kurise. Etu karne doctor khan opor te bi, nurse khan opor te bi, Isor he sob ke bless kuribo, aro kiman manu modot kuri ase, sob te Isor he asis kuribo. Ami khan return dibole eku nai, hoile bi apuna laga future, apuna laga kam sob te Isor he rasta khuli dibi de koina etu bi ami khan la prarthana rakhi di ase koina etu kuri ase. Yate ekbar cameraman ekbar ahibi, moi la maiki para loi ase. Tai bi kotha kobole bishi mon ase yate. Yate ekbar anibi osor te. Tai kinika thakise apuna dikhi ase na, ICU te thaka na hila bi nahile. Koi kena moikhan chiri te bana toh open thaka na banaise hoile bi, etia toh ekdam hili ase. Eneko dikhi ase na, etu ase Isor laga morom aru apuna laga support para de, etu karne bishi khushi pa laga. Etu YouTuber brother Tinglem, tai ke bi ekdam khushi pai ase, through tai laga channel para bi, Tai awaz uthai kena moikhan ke modot kuri kena tai laga channel para aru moi laga channel para aha laga ase etu 1,16,558 to. Etu karne moi ekdam khushi para aru Tinglim opor etu bi koi di ase. And then video kiman manu para share kuri ase, 1 taka para loi kena hazar hazar modot kura sob ke apna khan opor over khushi pa laga etu apna khan opor etu bi koi di ase. Alag update bi tai hospital para kinika olaise aru ki ki halat ase aru update kuri naibo hoile bishi khushi pa laga apna khan opor te etu koi di ase. Kiman jon modot kurise alag alag rasta para sob ke Isor asis kuribo de koina etu koi di ase. Thank you and God bless you. Bye bye. Eku bi nakhai na thakia tu etia tu sob khai ase tai. Ongsing. Ongsing. Hey. Hasi ase etia tu sabi. Tai tu, oh, etu. Norom bhat. Norom bhat khai ase.